This message goes out to all black girls, Africans in particular. I can tell you without any iota of doubt, if they put a black man on the left, they put a white man on the right, and they ask an African lady to choose, 95% of African ladies will choose the white man. Why? They believe the white man is better, will give them better treatment. The white man is all loving, all sweet than their black men. I hope you guys can see what is happening with Korah. You were seeing how they were making kitty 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 for social media, but behind the scene, they were punching her, beating. Why Nigeria dey quick to dey conclude, eh? Number one, if something happen to men and woman, na the woman dem dey beat pass man. In the case of Korah, the same thing. In the case of Halima, the same thing. In the case of wetin dem dey call am, Empress, the same thing. Anyway, welcome back again with Lady Katerina, AKA Orgies TV. If this is your first time coming across me, you are highly welcome. Please do me well to follow this page and also subscribe to my YouTube channel, Orgies TV. My people, I just want to use this 2 minutes video or 3 minutes video to talk to some people wey dey drop comment for my comment section. Number one, I wan use this video take talk to una, and I wan still use this video take talk to Korah Obidi. Korah Obidi, I just pray make you see this video. If you go check for Facebook, maybe you dey type of Korah Obidi, you go see say the Korah wey dey inside, the Korah Obidi wey dey Facebook, dey pass 200. And the most things, dem dey get better better followers. Korah, no tell me say among all those page, say you no get one for inside or two for inside. E no good. If you no get, if people fit follow your name, why dem no go follow if you drop your own account say, "This one na my backup page o, abeg una follow am for me"? Because the kind comment wey dem dey drop, some people dey drop for my video sometimes, e dey wonder me say, ah, na so somebody go just get hatred for person. And remember, this my page, we no dey support violence. You understand? We no dey support bad. You understand? I come notice am say some people, the hatred wey dem get for Korah, this person, una remember say this person, you never dey with am for house. You never stay with am. He no dey owe you money. You no dey owe you money. You no dey owe am money. Na just this social media una for meet body. And the body wey una meet so, na person still carry am come give you say, "I me no like this person o. Help me, see wetin, see e pass like, see e pass like, see." But the kind comment wey I dey see for my video sometimes, e dey baffle me, dey wonder me, I go dey think say, ah, abi e get any other thing wey Korah do then, apart of this dressing in a way wey be say una no like or una like, or e get anything wey be say the lady really do una, wey be say una no fit forgive her? I no understand. Some people go even drop comment. Somebody come even drop comment say because say I come do video, I come say, "Korah, congratulations, because without your children, you know, they still dey watch about 21K come dey watch am for life." Somebody comment say she go lose all the followers. Say until she go, e enemy go kpeme, na she go take rest for Korah matter. Say if Korah go lose the page, e go lose all the followers. Abeg, Korah, come beg you. They say the stone wey person see no dey blind her eye or e eye. You understand? Na the one wey you no see, na im dey affect you. The one wey you see no go fit affect you. Abeg, if you no get any page, like backup page, Korah, try make you get one. You understand? Try make you get one. If people fit follow your enemy, believe say they go still follow you. You understand? Just drop am in a good day, just drop the account. You say, ah, make people follow you, na your backup.